Limong lapéh, contoh limong lapéh. Lhèe lapéh kain nyang sama-sama bidang. Alèh nyan seulapéh teuk baju kamis. Ha, siôn, dua. Lhèe. Ha. Jadi lhèe lapéh nyang sama-sama bidang. Sama ukuran. Ha, sama ukuran. Alèh nyan baju kamis seulapéh. Alèh nyan surban seulapéh. Nyan keu ureueng agam. Ha, nyan surban. Bèk nampak turban. Gampang kan? Nyan keu ureueng agam. Meunyoe ureueng inong, taneuk peukafan limong lapéh, maka dua lapisan nyang saban bideueng. Ha, meunyoe ureueng inong dua ôn nyang sama bideueng. Alèh nyan tamah sarong siôn. Alèh nyan tamah tudong keupala siôn. Alèh nyan tamah baju kamis. Ya, maka baju kamis sama inong agam. Ya, jadi beda sagai meunyoe ureueng inong, geulantoe surban pakai tudong. Alèh nyan geulantoe siôn teuk keu ureueng agam, karena ureueng agam ka lhèe lapéh nyoe. Lhèe lapéh ôn nyang sama bideueng. Siôn nyan keu geulantoe jih pakai keu sarong. Ya, maka ureueng inong dua ôn nyang sama bideueng, siôn sarong, siôn baju kamis, siôn tudong keupala atau seuleukong. Ya, atau seuleukong. Apa? Ha, nyoe ureueng agam. Keu jilbab, keu tudong. Oh. Lagèe jilbab, lagèe seuleukong. Ka, sibuk kan manyét? Beuet peuet droe. Sini dah sampai kan? Oke, beuet peuet droe. Bèk meubloe nyan. Bèk meubloe kafan. Hana meulipat bunoe. Lipat, lipat ni. Ya. Duh, benda ya. Bèk meubloe, bèk meubloe. Nyan kamoe ka. Boleh buat betul deh. Ya, kami muruk nak tahu kan. Cara beuet. Cara wiyup. Ada itu buat. Yang cara uneun kayu. Cara wiyup. Ini umbalang tadi. Ya, sana buat kita masing-masing. Putih ke? Ah, nyan jeuet lipat lom. Nyan ya kan? Raya itu kan. Hana pun dekat kita. Anu, anu, anu. Dah ya, masih cuba dah. Cuba dah. Ketai. Dah pindah mu tiga, tiga dari nyoe, tiga dari nyoe. Jadi sebelum upah aju, duduk nyoe boleh. Balik. Ha, balik serban. Balik serban ni. Dia hantar muda. Mereka banyak baju balik. Nyoe tu betul lah kau. Nyoe bolong. Lagi malam ni, ayo.